Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng pakompakaghi, ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum" ka'dinto kalau diterjemah, moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam," èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Hidup di masa pandemi virus corona, tidak semua pengajian itu dibolehkan. Hari ini grafik Covid meningkat di Bondowoso. Kemarin dua gagal pengajian, termasuk walimah nèka, karena dianggap zona merah. Ghulâ ngangghuy masker. Coma karena sampèyan ta' ngangghuy, sabâ'. Artèna apa? Ngadu kebal satèya rèya. Para hadir. Dhâddhi, tarè pabâbânnya' adu'a ka Ghustè Allah, ghi. Ikhtiar tetep kita lakukan. 3M ghâruwa, jhâ' senneng berkompor ghâruwa. Masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan. Itu ikhtiar. Tapi kan sè ècapo' mangkèn luar biasa. Bupati, menteri, presiden, kan ghuru sè po'-capo'. Seolah-olah Covid nèka ngartè, è ka'emma sè èkakana sè nèka ghuru. Kalau urusan kebersihan, kan siapa yang lebih bersih dari bupati? Wong dia punya Satpol PP, dia punya dokter pribadi, makanan betul-betul terjaga. Terjaga. Artèna, mon can dari sisi ikhtiar, saya kira lebih bersih mereka lah. Katèmbhâng embiyan sè ta' ngangghuy masker, neng è ghâl-tegghâl bân arè. Rebbhâ sè pèkol ka bârâ' ka tèmor. Sè èparèngè aman nèka, alhamdulillah. Artinya apa? Ayo perbanyak doa. Salah satu di antaranya, mon bâdâ rèng ngolok salam, "Assalamualaikum," dan jawab, "Waalaikumsalam." "Iyâ, Lè', Ka', ter padâ salamet." Coba èolangna polè, ngabâs, Pa', ka ghulâ. Jhâ' dhu'-nondhu', ngèdhâm biyân mon dhu'-nondhu' marè. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba bahasa gini, Cong, pas volumenya ditinggikan sedikit, kok beperat. Kok kalau sapolorè cangkreng prajegghân marè. Kalau sèttong ghâlâ wiro, dâgghi' jhâu-jhâu, Pak, tanggul. Man kèmani suara rè. Pong kita ètotop polè pangajiân rè, Cong. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, dâ' iyâ, man. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi para masyayikh, hadir mangkèn kèyaè-kèyaè ngodâ kabbhi nèka. Para jawara, ada Ra Ali, ada Ra Ahmad, Kèyaè Ali, Kèyaè Ahmad, Kèyaè Nur Yasin. Mon ghulâ kan termasuk pemain lama, pon. Sadhâjâna sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ada Pak Guru Ul, seluruh tokoh guru ngaji yang tidak bisa kami sebutkan, yang saya hormati, ada kepala desa beserta perangkatèpon yang saya hormati, Sahibul Hajah, Bapak Buhari sekeluarga yang tentu pagi ini cukup berbahagia, mempelai Saudara Muhammad Miftahul Huri beserta Nailatul Rahmah. Coba mempelai putra ka dâ' enna' mon bâdâ. Soro keluar. Ayo, Jong, keluar, Jong. Oh iyâ, kok dheng-madheddheng panèka, ta' santai. Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Nah, jauh lebih bagus keluar, Nak. Kamu, Pak, berdandan hari ini. Cuma neng dâlem sapa sè ngabâsaghi? Ayo, Nak, neng tengah. Iyâ, salaman kadhâ' kangko, Cong. Coba kita salaman baru. Ayo, Nak, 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 Nak. Namanya, panggilannya siapa? Miftah. Dipanggil siapa? Miftah. Miftah. Oke. Yang perempuan dipanggil? Naila. Naila. Dari mana? Wonosari. Wonosari. Coba, Abes. Ini mempelai. Sengaja saya tarik untuk ada di depan, karena ini sekarang dalam rangka aulim, resepsi, dan kita sebagai saksi. "A'linun nikaha waj'aluhu bil masajid wadribuhu alaihi bid dufuf." Ayo papaddhâng perkawinan ana'na bâ'na kabbhi rèya. Jangan rahasia. Dhâddhi, mon makabin papaddhâng Naila dengan Miftah, ini bukan mahram. Laèn orèng, rèya. Kalau mau disatu ruangkan, mon èpasèttonga bengko, papaddhâng, kita saksinya. Dhâddhi, jhâ' sakèng lagghu' rèya ajhâlân ka bârâ' ka tèmor, kita saksinya. Sah secara hukum normatif, sah secara hukum agama. Paham, ghi? Kan neng è lowar. Arè mè' nganalè bâ'na lagghu', sapa rè bâdâ? Ah, malè ta' fitnah polè. Sè nomer dua, tausiah pangajiân satèya rèya lebih khusus ka bâ'na, kok. Kalau yang di depan ini kan pemain lama. Bâ'na pemain baru. Ta' padâ, Cong. Kalau pemain baru itu agresif. Harus ikut norma dan aturan-aturan. Mungkin pemain baru rè kaadâ' ètabâng. Lari ke belakang, bola dikejar, nyapsap ka gawang, èlonca'è mungkin anyar. Beda dengan pemain lama, sè po-seppo rè. Ta' patè nabâng ka bal la. Lo', lo' la. Taghâri ghâlindhingngaghi bal cè' ta' èdu-tandu rè. Sampè' bal nyaot, "Molè ko' mon ta' ètanduwâ sakalè ngarè." Beda. Anda itu agresif. Mangkana ko' abhânta ka bâ'na satèya rèya. Coba abâs pemain lama. Rèng-mèrèng songko' la, Cong. Bâdâ sè terkep è attas songko'. Bâdâ apa jhâ' songko' ta' ma' bisa terkep è attas, heran. Sè abhâjâng ta' sanolap. Berarti panyo'on rebbhâ songko' bân arè ka bârâ' ka tèmor. Bâdâ sè ngala' derbhân sèngon apa andhi'. Suatu ketika Nabi pernah ditanya oleh sahabat, "Man miskin ya Rasulullah?" Pasèra orèng sè palèng miskin odi' neng è dhunnya ka'dinto, Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi kemudian menjawab, "Miskin, miskinun, miskin." Tello kalè sampè'. Kalau lafaz Arab itu diulang tiga kali, itu menunjukkan lil mubalaghah dalam kitab ilmu balaghah. Artinya apa? Sangat miskin, ongghu-ongghu miskin. Sapa orèng lakè' sè palèng miskin odi' è dhunnya? Rajulun laisa lahu imra'atun, iyâ rèng lakè' sè ta' andi' binè, jârèya sè palèng miskin odi' neng è dhunnya. Berarti jhâ' ngalèngan ngabâs ka ghulâ. Pabânnya'in ghudhâng bhâkona. Pabânnya'in tegghâl sabâna. Pabânnya'in mobil bân sepeda motorra. Tapè ta' andi' binè, dialah orang yang paling miskin. Duwâ' ghellu' knalpot dâ' iyâ. Ghellu' ra knalpot jiyâ. Ghellu' tegghâl bân bun-tabunna jârèya. Ta' bisa. Sabhâligghâ orèng binè' sè palèng miskin. Miskinatun, miskinatun, miskinah, imra'atun laisat laha rajulun. Orèng binè' rè miskin. Miskin, miskin kèya rèng binè' rè. Orèng binè' sè ta' andi' lakè. Dia yang perlu kita kasihani. Kenapa? Karena ini kebutuhan hidup. Mon ngoca' orèng, iyâ mestè terro. Empèyan kan orèng, kan? Ah, ma' ta' nyaot. Ma' sial, ko' teppa' kapa ya, den ko'. Kita bukan malaikat, Pak. Kalau malaikat memang tidak punya nafsu. Tadâ' carètana malaèkat sè akabin sampè' satèya. Karena memang malaikat la akla wala syurba wala nauma. Malaèkat ta' ngakan, jhâ'. Malaèkat ta' ngènom. Malaèkat jhâ' ta' pernah tèdung. Jhâ' ta' andi' napso. Mangkana mon malaèkat ta' akabin, ya wajar. Tapi kita kan manusia. Dhâddhi jhâ' sakènga bâdâ empèyan andi' ana' lakè' pas terro ka rèng binè'. La cokop omor kaangghuy èpakabin, enga' Miftah rèya. Pas ngoca', "Abdhina ma' terro ka Naila, Bu." Dhek-dhek bukki ka Miftah, "Kaso'on, Cong." Bârâs berarti bân, Cong. Bârâs mon terro ka rèng binè' rè. Bâ mara kèdingngaghi bân tangko'. Pas bâdâ rèng binè' endâ' ka rèng lakè', bârâs. Ghellu', pas, "Alhamdulillah, Na', bârâs bân, Na'." Sè sossa mon bâdâ rèng lakè' ta' endâ' èbâbâ kalè. Omor saghâmi' la, omor 30, ènyarè'aghi bhâkal ta' endâ'. Lakon neng kandhângnga sapè malolo. Sèt-ngosot montengnga sapè jibân lagghu. Ajâriyâ ta' patè bârâs la. Segera ke psikiater, ada kelainan seks berarti. Atal bahaim. Dalam kitab ada manusia yang senang mensetubuhi binatang. Arèya ta' bârâs. Lakè' padâ lakè' ta' ollè. Di masa Nabi Lut ada kaum homo. Nyaris perempuan tidak laku di masa kaum Nabi Lut. Lakè' senneng ka padâ lakè'. Di mana ada komunitas perempuan, ada terkadang penyimpangan seks, namanya lesbi. Kaum lesbi. Bânnè ghun pèra' masa Nabi Lut, sampè' mangkèn di Indonesia ada waria. Kemarin ada penangkapan 40 pesta seks sesama laki-laki di sebuah hotel di Jakarta. Can ko' pèkkèran, dâ' remma rana. Lebbi rèng binè' apolong padâ lakè'. Binè' padâ binè', apa yang dikerjakan? Kan sot-kalosotan, jâ. Enjâ' ko' ta' maso' akal kèya ko', jâ. Atau lakè' padâ lakè', kan maèn tabra'an malolo bân arè, jâ. Mara arapa sè èpaodi'? Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakari wa unsa. Dhâbuna Allah è Qur'an, Cong. Èkabâlâ bân Pangèran, "Eh, manossa kabbhi, saongghuna engko' adhâddhiyâghi bâ'na ada dua jenis, ada laki-laki, ada perempuan." Jhâ' la èkabâlâ bân Pangèran. Lakè' binè' padâ tan makhluk, awas jangan saling hina. "Wa ja'alnakum syu'uba," dan Aku ciptakan manusia itu berbangsa-bangsa. "Wa qabail," dan bersuku-suku. Beda bahasa, beda warna kulit, beda budaya, semua itu ciptaan Allah. Ayo sini, ya, sini. Oke. Ini kalau mau difoto lagi, besemak sekali. Terro sè potè bâdâ. Pangèran sè dhâddhiyâghi. Sampèyan pora terro orèng sè potè sè ngènyèr. Allah menciptakan bangsa Cina. Allah menciptakan bangsa Korea, Jepang. Allah menciptakan bangsa Thailand, Taiwan. Kabbhi jârèya potè Cina. Tadâ' Cina sè celleng. Kecuali katonon celleng kèya. Pola terro sè èlongnga loncong. Ada Jazirah Arab, Pakistan, Turki, Yaman, As-Saudiyah, Iran, Irak, Lebanon, semuanya mancung hidungnya. Bâji Pangèran dhâddhiyâghi, pilih, pilih. Pola terro sè celleng, Somalia, Nigeria, Negro, celleng, molos celleng. Karè mata bân ghighina sè potè ghun pèra'. Pilih, jangan saling caci. Karena itu sama-sama ciptaan Allah. Ada yang gemuk, ada yang seksi. Jhât Pangèran sè dhâddhiyâghi, mon jhât la lempo makè ngakan sakonè' pagghun lempo. Mon jhât la koros makè pabânnya' ngakan pagghun koros. Allah yang mencipta, pilih mana yang kamu suka. Terro sè mèra, bâdâ ta' osa semmèr, Belanda, Prancis. Bânnè kemma obu'en sè mèra, ro. Bulun kalènjhepna mèra. Bân tompo'an sè laèn jiyâ mèra. Bân jhâ' bân mè' korang paham. Allah adhâddhiyâghi dhâbâ nga' jârèya, ini kebesaran Allah. Ini adalah keagungan Allah. Ini adalah hasanah kehidupan. Pilih terro sè potè Cèna, tidak ada larangan. Rèng Islam rèya alamar rèng Cèna, kor padâ Muslim. Yâ, sokor tadâ' rèng Islam apa Cèna? Tadâ' larangan. Bâ'-abâ'ân alamar rèng Amerika, bâ'-abâ'ân alamar rèng Somalia, bâ'-abâ'ân alamar rèng Arab, ndak ada larangan itu. Mon ka Cèna kan jhâu tello ghi', abbâ, pècènan semma'. Entar ka Arab jhâu, kampong Arab bânnya'. Repot-repot jârèya. Sè penting Nabi aberri' standar, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Nikahi perempuan karena empat faktor. Pertama, li jamaliha, karena kecantikannya. Cantik subjektif. Cantik menurut saya belum tentu menurut Anda. Cantik can sampèyan ta' tanto can ghulâ. Mangkana nyarè dhibi' mana yang tercantik buat kamu. Karakter orèng ta' padâ. Bâdâ sè senneng ka sè loncong èlongnga. Sè la tanya'aghi ka sè binè', "Arapa bâ'na ma' senneng ka sè loncong?" "Mon èkè bâlân-jhâlânan sogo' ghi, mon loncong èlong." Bâdâ sè mèlè sè pèssè èlongnga, haram satrè ghulâ endâ' ka sè pèssè. Raddhin orèng, "Arapa ma' endâ' ka sè pèssè, ka sè lakè' bâ'na?" "Mon nyèyom ghi, nalket bân pèpèna cè' nyaman èko." Ah, berarti urusan fungsi jiyâ mon nga' jiyâ. Mangkana jhâ' mèn ca'-koca'èn. Bâdâ orèng sè senneng ka sè potè, ka sè sabu matang. Jangan saling caci, karena ujung ayat itu li ta'arafu, agar mereka saling kenal-mengenal, saling asah, saling asuh, saling asih, bukan saling mencaci. Alhamdulillah, Saudara Miftah sudah punya pilihan. Naila. Naila, pilihan terakhir Saudara Miftah. Naila sebagai pendamping hidup bukan hanya di dunia, sampai akhirat, Nak. Orèng mon la akabin soghi, Pak. Iyâ, mon ghi' ngodâ segghut entar ka ghunong, menjadi pecinta alam. Naik ke Gunung Piramid, dhâng-kadhâng naik ka Kawah Ijen. Iyâ, mon ghi' ngodâ segghut mancèng ka songay. Arèya apa, Ji? Songay, Ji. Bâdâ paraona kèya sabbhân, Ji, dâri man-dimman dâpa' ka dinna'. Bosamba, Ji, iyâ. Terus ngedurus, mon ghi' ngodâ segghut ka songay mancèng. Mon la andi' binè. Arapa ghi' entar ka ghunong polè? Karena pada tubuh perempuan sebenarnya Allah telah lengkap menciptakan segalanya. Nong-ghunongnga bâdâ. Bhâghusân bân piramid, yâ. Songayya bâdâ, bâdâ. Ghu-tèngghu coba dâgghi'. Lengkap bân bu-rombuna è dâlem jiyâ bâdâ. Mangkana tèngghu, Cong. Opènè, Naila, jiyâ opènè. Sè po-seppo ta' ghellâ'. Pola lo dâ' rombun sè po-seppo rè apa. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Naila rè la èbâghi ka bâ'na satèya. Mangkana opènè. Èstona, Cong, Naila rè ghi' cè' mampuna rèng towana makanè sampè' satèya. Tapè arapa ma' èbâghi ka Miftah? Karena di mata mertua, Miftah adalah laki-laki yang bertanggung jawab. Tanpa punya keyakinan begitu, demi Allah ta' èbâghi. Ghulâ andi' ana' kèya. Pasoghi'in sè mènta. Patènggi'in pangkat jabatna. Pakaramatèn dhâddhi kèyaè, tapè carana mènta ta' bhendher. Wallahi ta' ètarèma. Kenapa? Harga diri yang tidak bisa dibeli. Mangkana pasopan mon ka mattowa. La, mon la ana' sè anyama Naila èbâghi ka Miftah, berarti mattowana yakin ka bâ'na. Sampai diserahkan betul Laila seutuhnya ka bâ'na. Dengan sighat akadnya dinyatakan ankahtuka wa zawwajtuka Naila binti sapa jârèya? Mahtubataka, saudara Miftah. Dengan mas kawin berapa? Èbâghi. Halan kontan. Èbâghi ka bâ'na ko', Cong. Saya kawinkan kepadamu seorang laki-laki yang bernama Miftah. Pas tegghes Miftah ngoca', "Qabiltu nikaha." Saya terima, Ayah, nikah dan perkawinannya. Arowa peralihan tanggung jawab, Cong. Dhâddhi mon bâri' Miftah ngakan ka eppa'na, satèya bâ'na sè wajib, la. Mon bâri' Miftah, apa, Naila jiyâ mellèaghi kalambhi bân bapa'na, satèya bâ'na sè wajib. Mon sakè' bâri' Naila èghibâ ka dokter bân bapa'na, satèya bâ'na sè wajib. Kan ngoca' qabiltu. Bukan hanya KUA sè nyatet, seluruh malaikat mencatat. Mangkana èonjhâng rè. Adu'aaghina bâ'na. Bâ'na ter kenceng alako. Jadi maksudnya, ya, mon ghun pèra' merri, Cong. Toba' ya abâs, pemain lama abâs. Bânnya' karèdhing-candhing nèlè abâssaghi. Ta' tao ka apa karena bânnya' dâllu lako apa ta' lako sakalè, ko' ta' paham. Kerja. Apa tanggung jawab rèng lakè'? Mon la akabin, "An yut'amaha idza ta'ima, wa an yaksuha idza iktasa." Kewajiban memberikan nafkah makan tanggung jawab laki-laki. Ghulâ sampè' mangkèn ta' pernah nyoro ma' nyaèna atana'. 26 taon pon, Pak, akabin. Karena urusan makan tanggung jawab saya. Bânnè ghulâ mellè bherrâs, pas terro tana' ka ma' nyaèna, enten. La sakèng bâdâ rèng binè' pas ta' atana' kaangghuy sè lakè'. Bâh, ma' ta' atana', Lè'? Capè' ghulâ, Ka'. Ta' sala, Pak. Karena itu bukan tanggung jawab perempuan. Mesthèna sampèyan segera ambil tindakan, monduwaghi nasè', ta? Atau bawa istrinya, "Ayo, Dek, ke Bondowoso. Pilih restoran mana yang kamu suka." Itu laki-laki gentle berarti. Ghulâ 26 taon akabin, ta' èpatana' ma' nyaèna. Arapa? Berkat roko' bân arè bânnya'. Bahkan sè penting bâdâ makanan. Arèya ghi' kacangkrèng, arèya la berkat nga' arè bân arè. Pa'-empa' ko' palèng sakonè' saarè. Palèng aghuring ghu, ma' kan ta' atana' mon aghuring, jhi. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Cong. La dâ' remma kaangghuy abâ' rèya? Rèng binè' rè sèttong tanggung jawab, Cong. Pelayanan, Cong. Kalau secara agama, kapan kamu membutuhkan Naila, Naila siap untuk kemudian memberikan pelayanan terbaik ka bâ'na. Salebbi dâri jiyâ, demi Allah, tanggung jawab bâ'na. Raddhin enjâ'ân sè binè', can bâ'na satèya. Mon rèng binè' èpaberrâ' bân arè pèkkèrra, èpaberrâ' lalakonna, ancor, Pak. Sataon ta' kèra raddhin, la. Ghulâ ma' nyaèna. 26 taon akabin, andi' kompoy, Pak. Coba sampèyan nyabis ka bengko. Pagghun na'-kana' sè enga' na'-kana' SMA kelas 2, ghuru, pagghun. Nèka bâlâ ta' endâ' sampèyan. Arapa ma' dâ' iyâ, Cong? Karena ko' jârèya sèttong ta' èpatana'. Ngella kopi bhâi enten. Sudah, Dik, sudah. Ndak usah. Enten, Ka', ghulâ terro aghâbây kopi sampèyan. Baru saya mau. Kerelaan dia sendiri, keridhaan dia sendiri. Karena itu tanggung jawab saya. Kalau mellè pangeccesan, kok, Pak. Ya, coba ki ngalkal dhibi' aghâbây ko'. Cè' bisa, ta' usah ma' nyaèna. Jadi betul-betul saya perempukan, perempuan saya empukan betul perempuan. Alolor bân arè ma' nyaèna, abeddhâ'. Sèdhâ ghu, èpaghâdhung bulma tan sini. Jadi betul-betul siap melayani. Bânnè èpatana', ya ghâli bettès mon atana' ngajhi. Ma' bâdâ neng è taman rèya. Nè'-binè' èpangarè', èpamanja', èpangowan ètèk, nonton sapè nè'-binè'? Mon bâdâ nè'-binè' èpalako bân sè lakè' nga' rèya, wallah. Malaèkat saksina, sè lakè' jiyâ dhusa ka Pangèran, Pak. Bânnè lakon rèng binè' jiyâ. Jadi ngaghi rèya. Ya, ko' cè' senneng nè'-binè' na' gus-bagus, adhung-ghurudhung kabbhi lessè, Pak. Lagghu' atopèyan polè jiyâ ghâl-tegghâl jiyâ. Adhu. Dhâddhi bâ'na ma' lè Naila rè jhân raddhin, Jong. Jhâ' paberrâ', pabhâghus bhântana. Qaulan karima. Jadi bil adli bi ihsanil qaul. Kanjeng Nabi nè mon ngolok rajina, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Ngalem. Bâdâ sè ngoca' nga' rèya, "Ya fuadi, wahai belahan jiwaku," gitu loh. Dhâddhi bâ'na satèya nèndhâ Kanjeng Nabi, bânnè ghun pèra' rèya lho, Miftah, empèyan polè. Sè aromasa ommatta Kanjeng Nabi empèyan. Terutama sè po-seppo rè. Bilâ polè sè nèndhâ Kanjeng Nabi? Ayo. Mon bâdâ nyai ngocèk sambel è dâpor, sakali-kali pabhâghus ngolok, lho. "Sayang, Dek." Mon ta' alonca' bân cèk-kocèk nyai jhâ' ngoca' engko'. "Ada apa sih, Ayah, Dek?" Kobâsana mon nga' rèya bhânta. Iyâ, mon ghi' nga' bâ'na, Cong, mungkin, "Wahai Dinda, Dek." Nyaot sè binè' Naila, "Apa sih, Kanda, Dek?" Mon ta' ghâridhu dinna' rè, "Ghu, ma' bâdâ Angling Dharma masih neng dinna' rè." Pas ngakan jiyâ panyaman sè binè', "Kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiba." Jiyâ. Halalan, halal. Standarisasinya agama. Thayyibah itu artinya makanan yang penuh gizi dan vitamin. Gizi itu dari daging-daging. Coba pelajari itu. Jadi, mon terro ghâghâ, asupan yang masuk pada tubuh manusia itu ada unsur gizi, daging, ghu-lagghu, rawon, sèyang soto, lem-malem lalapan, mènoma è jeruk, jus wortel. Coba ter-ter bâdâ 4 taon sè binè', mon ta' ngènyèr Naila jhâ' ngoca' engko'. Soto rawon, soto rawon. Stres pas. Makè bughi ka mènnya' Naila rè, Pak. Dâ' remma sè raddhin. Lop-kolop. 15 taon, 20 taon akabin bi' dun labu malolo. Èberri' dun terrong, dun dâpa'an, no. Dun kates, lem-malem nyarè'aghi arnong ka bâ-sabâ. Mon masalah odi', odi', Pak. Tapè ta' sesuai dengan standar, jhi. Coba pon berri' dun labu malolo. Berri' oto' malolo sè binè'. Iyâ bhender lempo, kèng pas bâk-bukâ lembun rowa. Ngèrset sakonè' akento' sè binè'. Bâ, ma' akento', Lè'. Duh, masyaallah. Dun labun marè rè, Ka', bâk-bâk tabu'. Lah, sè bhender dâ' remma. Rawon. Gitu. Mon la bâk lempo sakonè', iyâ. Turunkan dengan minuman-minuman yang bisa menurunkan kolesterol, es jeruk jiyâ, jus wortel. Ghulâ mellèyaghi ka ma' nyaèna. Ri' bârina polong ma' nyaèna ana' ghulâ du'ân tello'an bân sè andi' ana'. Ka'dimma sè ma' nyaè kèya? Satengnga, salaman satengnga. Bâsè' duwâ' kèto. Èsoko tang binè, jiyâ ana' engko'. Nèng Sofina jiyâ. Lakèna dâ' Gus Hamdan Fikri Mubarak. Buru akabin, kan. Hamdan nèka abit bâdâ Yaman 9 taon. Sè makabin Habib Umar dâ' Yaman kemarin. Coma cè' ngodâna ma' nyaè, karena èopènè. Lah, bâ'na mon Naila rè èopènè, dhâ'ârna nyaman, pas ghâghâ. Aura kecantikannya akan semakin nampak, Cong. 2 taon orèng menga', "Ya Allah, ma' jhân raddhin Naila, ya." Auranya semakin nampak. Arapa bâ'na sèpa' berarti. Makè bughi ghi' dhâk-dhâk bân mattowana bân kaso'on, Cong. Naila jhân raddhin èkabin bâ'na ghâbâyaghi kopi neng na'. Mon jhân raddhin. Tapè enga' ollè 6 bulân Naila rè pas ghewar ajhâlân. Nyètèng kanan, nyètèng kiri. Ta' dâpa' ka paghâr, pas ju'-toju' ta' kowat. Acerrèng mattowana, "Cong, Miftah, na', na'. Ma' èpakarè kalahèr tang ana' bân bâ'na, Cong. Polaè du'-karodu' malolo rè ta' ètap sakalè bân bâ'na." Dhâddhi, pabhâghus bân anu apa, ngopèn. Arèya bânnè kowa' ka Miftah embiyan polè. Wa' ko' ngabâs embu' enga' sè lakèrè, anu, sikru pamalolo bâu tadâ' sakalè. Pasèpa'. Mon terro andi'â, anu, apa nyamana, kerja, ya, lakona. Satèya lako apa la? Cari. In yakunu fuqara. Kalau hari ini Anda tidak punya pekerjaan, yughnihimullahu min fadlih. Allah rizki, Cong. Dengan Anda punya istri, timbul semangat baru. Bahwa kamu punya tanggung jawab kaangghuy makanè binè. Maka bergeraklah kaki dan tangan untuk cari kerja. Mowang parlo ka pao, tembukan pao. Sapa sè madhâddhi bhungka? Allah. Abuwâ pao lè 3 taon, èpatebbhâs pèssè, èjhuwâl pèssè, èkarojhâk nyaman bân binè. Mangoca' ta' èberri' rejhekkè bân Allah. Oh, rèng, sè kodhu endâ' alako. Mowang parsè, tembukan nyèyor. Sala tembukan nyèyor, apa sè ta' bisa dhâddhi pèssè? Jhânora, paju. Lèntèna, ketthok dhâddhi po-sapo, paju. Dhugghâna, paju. Nyèyorra, paju. Bhungkana nyèyorra ketthok dhâddhi lambhâng sasaka, wallahi paju. Orèng sè kufur, ta' patè yakin ka Pangèran. Èsoro namen ta' endâ', nyèyorra orèng sè èpolong neng ghâl-tegghâl. Ajâriyâ jhâi nebbhu' kèng ta' la-bâlâ jâriyâ. Èsoro namen ta' endâ', dino orèng èkala' malolo. Ghât-ghâteng ro bisa ngakan rèya, Cong. Cek-cek ro, sè maèn neng Yampir ro, ngakan ro. Buktèna po-lempo. Padahal cek-cek ro tadâ' sè mèkkèr. Ta' andi' bupati cek-cek. Ta' andi' gubernur, PKH rowa, billahi ta' ghâghâr ka cek-cek. Jhâ' tennang rèya cek-cek. Kenapa? Dia punya keyakinan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Semua yang menanggung rezekinya ini adalah Allah. Ghât-ghâteng, ro, Cong. Aghâbây jhâring kan nèng ghâ' ma' nèng bârâmpa, na'? Ta' dâpa' satengnga meter lo bungkon. Èkadhibi' aghâbây jhâring, wallahi, yâ. Mon orèng aghâbây bengko ghi' bâdâ sè nolongna, na'. Mon orèng aghâbây bengko ghi' bâdâ sè ngaterraghina kopi, na'. Ghât-ghâtteng ro kadhibi', tidak malukah kita kepada makhluk yang lain? Sala marè ghât-ghâtteng ghâbây jhâring saarè, Pa', ta' marè, Pa'. Bu'-kelbu'ân ghât-ghâtteng, "Ya Allah, jhâring ampon lastarè kaghâbây, Ghustè. Coma pakan tettep dâri ajunan, ya Allah." Sabbhânna kelbu' ghât-ghâtteng ro adzikir, "Allah, Allah, Allah." Ini, "Yusabbihu ma fis samawati wa ma fil ard." Jhâ' dâteng rèya sèsèt nabra' èkakan. Sakejjhâ' ghi' sèsèt tadâ' ghâpper dâteng nabra' èkakan. Cekka', Pa'. Bâlâng nabra' èkakan. Alam nèng satengnga meter rowa odi'. Empèyan nèka bendâ bâsa lèbârân bân jhâring ghât-ghâtteng, Pa'. Dâ' tèmor enna' bâdâ Situ Bendâ, dâ' tèmor polè bâdâ Banyuwangi, ngèrsèt empèyan ka kiri, ka kanan mon dâri empèyan, bâli, Pa'. Dâ' bârâ' bâdâ Probolinggo, Sidoarjo, Sorbhâjâ, tembus Jakarta, lèbâr Indonesia, gemah ripah loh jinawi soghi. Dhân mon ngoca' bâdâ rèng Indonesia, pas ngoca' ka bârâ' ka tèmor ta' nemmo lako, bânnè dhunnyana sè sempit. Sadari, otekka sè sempet bân Pangèran. Kenapa? Sombong, ta' endâ' ngakui nikmat yang diberikan Allah. Nya' oca' ta' nemmo lako. Jhâ' tana ècèthak dhâddhi bâta. Empèyan entar ka songay, wah, jâ-rajâ. Tompo' beddhi, ro. Billahi pèssè. Orèng abângon mestè bhuto beddhi. Hah? Tek-tek bâto, ro. Bâto molaè sabbhân tadâ'-tadâ', saghibik koral lo 80 èbu. Patotok ralla bâto, ro, bâdâ pagghun. Dhu bilâ sè abudhu, Allah sè aparèng. Ta' mampu nek-tek bâto kèya. Bâh, jhuko'en pèghâ', ma' cè' rèpot. Odhâng, lemar, sèyongan, buntu', patabâr, gorèng, andi' ca'-oca'an 5 èbu. Kor endâ' kerja. Kèng pacerdas, otek jiyâ angghuy. Mon sè konèng è songay jhâ' buntu', ro. Patabâr, gorèng, patapor mèn pèngghir jhâlân. Kan èberri' otek mèn malè mèkkèr maksodda. Paham la, na', ya? Oke. Salebbina malè ta' sombong, malè ghâmpang rejhekkè, jhâ' alabânan ka rèng towa. Sè ngalahèrraghi bâ'en, ghuruna bâ'en, mattowana bâ'en, tello'an sè tèbâ la rèng towana. Jârèya kunci rejhekkèna bâ'en. Dhâddhi bâ'en mon alakowa, Bu, du'aaghi abdhina alakowa. Ka mattowana, iyâ mon bâdâ bapa'na, lako dâ' iyâ. Ka bapa'na dhibi', Bu. Serrop ko', Bu, bâca sholawat, Bu. Ta' tao ko', Na'. Iyâ, tok-tok la, Bu, bâca. Salamet, salamet, Na', salamet. Wah, itu mandhi, Na'. Ridallah fi ridal walidain. Suhtullah fi suhtil walidain. Enga' la, jhâ' alabânan ka rèng towa. Mon parlo mattowana jiyâ tanya'aghi, "Roko' ponapa ajunan?" Gudang Garam Surya ko', Cong, mellèyaghi pas apa. Abdhina ollè alako ka'dinto. Ella, Na', ta' osa mellèyaghi engko', Na'. Mon bisa sopres. Ko' bus, alhamdulillah, can mattowana. Andi' manto ghâghâ ko' sèdhâ. Sabbhân nyeddhot. Ter ghâmpang rejhekkè tangan. Ah, ghâmpang rejhekkè. Roko' ponapa ajunan? Bismillah ko', Cong. Kresna palencer, karè du'ân. Tong èbâng sareng abdhina ghi' cokop, kan. Can mattowana temmo dâ' iyâ ta' kabâlâ, jhâ' ghâdhu lencer ko'. Marè malolo bân lagghuna. Bilâ kabin? Sudah 2 minggu. Oh, ya. Iya. Tenang, èbèrri'na sè omong ko' masih bâk lo'-lo' bân 2 minggu rèya la. Terakhir, kalau ingin punya anak cerdas, ya, punya anak cerdas, istiqomah, doanya begini, "Bismillahirrahmanirrahim." Ini doa Rasulullah. Coba ikut, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaiton wa jannibna syaiton ma razaqtana." Itu baca agar nggak diampungi setan anaknya. Sebab mon anak èampungi setan, bâk nyètan. Kènè' rowa ngerrepan pa'-lopa'na rèng towana. Rajâ sakonè' kotang embu'na èjhuwâl ka sar-pasar. Jhâ' sè la dibâsa dhâggi' mon bâk nyètan, sertifikat tanana padâ èpaghâdhi ka bank dhâ'. Dâ' karèn BPKB. Masompek ka rèng towa, Pak. Makanya doa itu baca. Kalau sampèyan misal suatu saat pas èkaloppaè, karena tegang teppa'na polong, wè kaloppaè sè maca, cokop bismillahirrahmanirrahim. Ta' onèng ghulâ, Kè. Iyâ, mon ta' tao bismillah, cokop maca bis dâ' iyâ bhâi la. Bis, terus-terus, Pak. Insyaallah mon la rajâ bâgi dhâddhi sopir bis jurusan Jember Bantubasa jiyâ. Ya, ada, Nak, ya. Makasih. Terakhir, torè adu'a ghulâ bân biyân kabbhi. Moghâ-moghâ èpasalamet sareng Allah. Sacem-macem salamet, Pak. Bânnè coma masalah Covid. Mon urusan Covid ya, penyakit virus jhât bâdâ. Dan jangan mengabaikan, virus itu memang ada. Tapè payakin, mon urusan matè, urusan Allah. Likulli da'in dawa. Mon ngoca' penyakit, mesti bâdâ tambâna. Tapè mon urusan kematian, itu kepastian Allah. Batas kontrak hidup embiyan, pon. Jhât matè, pagghun. Bânnè polana virus. Coba saya tanya, sebelum virus corona, bâdâ rèng matè napa enten? Sabellunna maso' virus, jhât la bânnya', kan? Dhâddhi kobhurân sè pessa' rèya bânnè polana corona, jhât bâdâ sè matè tabra'an, nyongsang, apaan, wa. Bânnè polana corona malolo. Tapè ta' ollè sombong ka panyakèt. Karna rèng pilek bâdâ, rèng nyello cèthak bâdâ, rèng kè' ghighi bâdâ, rèng kè' tabu' jhât bâdâ. Artinya apa? Tako' ta' ollè, sombong ta' ollè. Gimana? Semuanya pasrahkan, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil." Odi' matè abdhina kaangghuy ajunan, Ghustè. Bâ'na mon yakin ka Pangèran, anteng odi', Pak. Syarrihi wa khairihi minallahi ta'ala. Bhâghus jhubâ'ân sè tèbâ ka abâ', semuanya sebenarnya dari Allah. Embiyan mestèna ngoca', "Mènabi abdhina jhât ètakdir matè ka Covid, Ghustè. Jhâ' abdhina ajunan sè negghu'. Ta' apa-napa, Ghustè, abdhina dhidhâ', sè pentèng sapora'aghi abdhina, paso'aghi abdhina dâ' ka sowarghâna ajunan." Ènthèng mon ngèrèng sè iman ka Pangèran. Mènabi abdhina pas ta' ècapo' Covid lanjhâng omor, ngèrèng kèya, parèngè hidayah abdhina, Ghustè, agar tetap kami bisa melakukan kebaikan untuk istiqomah menyembah kepadamu, ya Allah. Dâ' sossana. Mon orèng sè jhât semma' ka Pangèran, matè iyâ, ta' matè iyâ. Dhusa apa sè ta' matè, yâ? Mon urusan kebersihan biyan, jhâu ka Donald Trump. Donald Trump ècapo' kè virus. Maso' dâri colo' bâca ka Trump, kok ta' paham, jâ. Presiden Amerika ècapo', embiyan kan? La dâ' remma, papagghun anteng ka Pangèran. Ini ujian keimanan sebenarnya. Capo' virus rèya, bâdâ enjâ' pangajiân, kan dâggi'. Capo' virus rèya, bânnya' enjâ' rèng berjamaah neng masjid. Ujian rèya jelas. Ècapo' virus, bâdâ enjâ' sholawatan, kan dâ' iyâ. Tompes pas pangajiân bân sholawatan, sodor sè parajin neng dinna'. Ah, la korang ajhâr ongghu kabbhi rèya. Iyâ, dinna' lesso kok sè bânta' la. Apinda bhâi kok nyarè berkat polè bhâi kok bhender, man. Pon, pon, nga' nèka bhâi. È dinna' rèya. Bilâ pèlèyan patèngghi? Jhâu ghi'. Iyâ. Mon bupatiyan, Situbanda para' la. Jember para' la. Ghulâ bâri' burung pangajiân. Situbanda. Apa karena Covid? Bukan, Pak Yai. Hari tenang. 3 hari lagi pilihan bupati. Oh, iyalah. Kabâlâ rè mon burung. Iyâ, kongko. Arè dâ' remma pas catetna onjhângan dâ', kongko. Bâdâ ganti rugi saparo kènto. Colo'na saparo bânnè, kongko. Lengkap pagghun, kongko, sakalè. Karè dâpa' kok. Jhâ' ngoca', Pak. Ghellâ' ghu, Pak, meningkatkan imun embiyan. Sebab embiyan mon tenang, senyum, tenang, anteng, imun, kekuatan tubuh embiyan ghâghâ. Bhâng-tèmbhâng embiyan sossa, lo'-lo', meddhet, odi'na ghuru. Cè' ghâmpang èdâtengngè jin embiyan. Bânnè corona, pas jin, aghellâ' embiyan padâ orèng sakalè. Ora bânnè corona, ro jin dâteng ghuru. Moghâ-moghâ rajâ manfaat lagi. Saka'ènto bisaos dâri kaulâ. Korang lebbina kaulâ nyo'on maaf, Cong. Marèn sholawatan bân salaman kabbhi ka kèyaè. Langsung ka dâlem la ta' arapa. Arè orèng la tao la. Dâggi' sè la molèya rèya. Bâ'na neng dissa, Na'. Sopanna bâ'na dâ' neng lowar. Arè orèng salaman ka bâ'na. Terima kasih, sakalangkong-sakalangkong dâ' iyâ. Mon bâ'na sempat, ta' sempat, ta' arapa. La kaulâ satèya bhâi salaman marèna. Saka'ènto bisaos, hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.